Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktinta i bas Minggu Advent si pemena enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 28 November 2021. Si ertugas i bas kebaktin wari Minggu enda e me pengkhotbah Pertua Bapa Debi Bangun, peliturgi Pertua Nande Josep Beru Tarigan, warta jemaat Pertua Bapa Ibrena Manihuruk, koordinator kebaktin Diaken Bapa Yola Sembiring. Kolektan kebaktian umum dilaki 29 kalak, diberu 33 kalak, ipersada 62 kalak. Kolekte umum buena 764.000, janah jumlah persembahan ekstra guna lakon persadan si badia 372.000 rupiah. Kerna kebaktin KKR, si pulung 19 kalak, dilaki 19 kalak, diberu 22 kalak, ipersada 41 kalak. Jumlah persembahan kerna kelas baca Alkitab 23 November 2021, jumlah anak si haping pitu kalak, janah enggo iselesaikan membaca Alkitab seh Kitab Imamat. Ilanjutken Januari 2022. Sikataken bujur man KKR ras pendamping anak permatanta si enggo mendampingi anak KKR-ta i bas KBA enda. Tuhan tetap si masu-masu kam kerina i bas kegeluhenndu. Persembahan persepuluhen. Enggo ialoken bagin persepuluhen arah turang seninanta e me keluarga Bapa Audrey Ginting, Pertua Bapa Ibrena Manihuruk, permatanta 200.000 rupiah. Kolekte ekstra minggu enda guna kas Natalta, kategorial Moria. Si barenda momo man banta perpulungen kekelengen Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta. Turang ras senina. Minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si padanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas reh me. kita i bas minggu Advent si pemena enda, sipuji gelar Dibata i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 372 ayat 1 seh ayat 3. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa, embun suling kempet, cawir ban sorak, puji Tuhan si mada I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah idilo kita kerina, gelah ikut dat daging i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Beritaken Kembali i bas sura-sura Dibata, erpalasken 1 Korinti 6 ayat 19. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken ayat 1 seh 3. Dibata, enggo kuidah kuga serana akap bangsaku. Enggo kubegi ia nderkuh man bangku. Kueteh kerina kiniseranna. E maka aku reh jine, reh musur mulahi ia gelah kutaruhken ia ku ingan si enggo kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Aku kap Tuhan Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh, si musil, si la dat keadilen. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 275, siendeken kari ayat 1 seh 3. Kam Tuhan sekawalku, la lit keliaranku, anginku, ukurku, ernalem tatapanNdu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku, la akan kuerpengendes, sebab Kam kap ende-endeku. Aku ia mulina, adi reh kesusahen, ibereken abangku perpadanan si tetap, ola biar anakku, aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tepana. Si bage nina Tuhan, ula pedekah-dekah, si dahi la gundari, Tuhanta si perkeleng, ikutkenlah katana, ula perkula-kula, pengarepen iberekkenNa, e gegeh bas geluhta. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 324 ayat 1 seh 3. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kersehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Erpalasken Masmur 12 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282, siendeken ayat 1 seh 3. ngoge kata Dibata bagi si pemena, mari sidengkehken persembahan pujin i bas kategorial Mamre. Kitab Nabi Jeremia 33 ayat 14 seh 16, adi seri cetaken bukunta i bas halaman, seri perdiateken kerna buku pustakanta. Iogeken kami Jeremia 33 ayat 14 seh 16. Laksana, Aku nehken padanKu man kalak Israel ras Juda. Tupung e pagi Kuangkat sekalak raja si bujur i bas kesusuren Daud nari. Raja e bujur dingen adil perbahanenna i belang-belang negeri enda. Kalak Juda ras Jerusalem ipulahi me, jenari nggeluh me ia i bas dame. Kuta e pagi igelari kalak, Tuhan kap si engkelini. Si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna. Ope denga kita bengket ku bas khotbahta, mari kita ras ertoto mindo pergegeh ras pemeteh i bas Dibata nari, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Ndu Tuhan, sebab tuhu gejapken kami lias ras keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Maka sope paksa enda Tuhan, iatankenNdu denga kami pulung i rumahNdu si mbadia enda, guna nembah ras muji gelarNdu. E maka Tuhan, kesempaten si iberekenNdu man kami, ate kami la sia-siaken kami. E maka ntisik nari ate kami Tuhan, mbegiken kataNdu. Kam si mereken pengertin, pengangkan kata Tuhan, Kam si nguasai pusuh peraten kami, gelah tuhu-tuhu Tuhan kataNdu banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Terkhusus pe man serayanNdu si lemah enda Tuhan, si la lit pemetehna, kepentarenna. Enda pe mindo ia man baNdu, gelah Kam si nguasai pusuh peratenna. PesusurNdu KesahNdu si Badia si ngajari ia Tuhan, gelahna kai pe si belaskenna arah perbahanenna nari, enda rehna i bas Kam nari. Bage pe kerna persikapenna Kam si masu-masusa. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Sebab reh kami keleng AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si Tuhan, bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me i bas 1 Tesalonika 3 ayat 1 seh 13. 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh 13. Iogeken kami i jenda nari, mari ras-ras siperdiateken pustakata. Sura-sura Paulus guna mulihken ndahi kalak Tesalonika. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami i lebe-lebe Dibatanta erkiteken kam. Suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus, gelah banci min kami jumpa ras kam, jenari itambahi kami kai si perlukenndu guna kinitekenndu. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus min nikapken dalan man kami gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage, ipegegeh Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Yesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Barenda me kerna kata Dibata i bas 1 Tesalonika 3 ayat 9 seh 13. Salom man banta kerina perpulungen Tuhan. Perpulungen si nini Tuhan. Adina sinen temata, kade kam sendah temata? 11 kan lebihnya. Kai temata sendah? Serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Aku ndai nari kam berat kal kuakap. Kam persikapken si enda pe, lalap erbebe bas pusuh, sungkun Tuhan. Tuhan, apakah enggo pantas aku nehken kata enda? Sebab kukoreksi diringku serta dingen badia. Aku pe rusur denga merawa-rawa. Mega. Tapi enda jadi sada persing kupala-palai. Sebab arah sendah nca bagi kita erpala-pala kita ndalankenca. Erkhotbah. Badia serta nina. Dahin kam jadi batu sandungan, kam berat, berat situhuna. Jadi, sendah, enda jadi persinget man banta. Gelah pe banci kita merubah tingkah laku kita si selama enda.